Hariho presence y'Imana. Haleluya! Amashimwe akwega presence y'Imana. Ibibazo byose ufise, tuza amashimwe. Nuduza amaganya, amaganya yamuhe, ariko tuza amashimwe, kuko amashimwe akwega, arakwega, arakogota. Amashimwe aratereshaja, téléchargement. Ivyugaye mu ijuru bikwegwa n'amasengesho. Amashimwe arabomora bitaravye ibyaha wakoze. Niwihana, ibyaha byawe birafutwa. Amanyanga wagize muri kahise arafutwa. Ibyo wakoze vyose ntibizokuzibira niwihana, kuko wihanye, ibyaha byawe Imana iravyibagira, ifata ko atavyo wakoze. Ariko wihane n'umutima wihana. Haleluya! Ikibazo abana b'Imana bafite uno munsi, bazi ko Imana icyo yasezeranye igira gute? Itegerezwa. Ndashaka mukosora uno munsi: Imana itegerezwa, ko nta tegeko uyishobora kuyiha. Imana itegerezwa, ariko irashobora. Navuze ngo Imana itegerezwa, ariko irashobora. Igagushima, igagushima. Nimba utwenga akabona amenyo arimwo, shima ko uyafise. Niba amaso yawe yose abona, shima ko uyafise. Nimba ufise aho uryama, utaryama munsi y'ikiraro, shima. Bwana asifiwe! Haleluya! Nta kintu kiryoshe nko kuvuga ubutumwa, biraryoshe rwose, ko kenshi namashiga ngaha ntiyaza none ibintu baraza kubyumva, nza kubivuga gute? Ariko mpfa guhagarara ngaha umengo ni ibindi bintu bansutsemo. Haleluya! Bwana asifiwe! Ni bande bakunda gusenga? Ugusenga, kuramfasha ibihe gushika kuri data, kuri data. Haleluya! Ndakunda aho bavuga ngo amababa yawe, urayizi? Senga akabwira umusenga wagusenga, amababa yawajana ivyo nsaga kuri. Haleluya! Tuba tuja kuririmba gusa kwariwe, kwariwe gakunu nizoreka kumusenga nzungu. Haleluya! Tugeze ngaho mba nobandanya, niho, niho nzocanero rigwanzanywe n'abamarayika b'Imanu nezero duguhenga kwariwe, kwariwe nziga ku bunu ntanzoreka kumusenga nzumukorera amaganya nazo. Haleluya! Nitwoheza, nitwoheza, nitwoheza. Twagiye mu mwuka wo guhimbaza. Haleluya! Numva nagize n'amarira. Hariho presence y'Imana. Haleluya! Amashimwe akwega presence y'Imana. Ibibazo byose ufise, tuza amashimwe. Nuduza amaganya, amaganya yamuhe, ariko tuza amashimwe, kuko amashimwe akwega, arakwega, arakogota. Amashimwe aratereshaja, téléchargement. Ivyugaye mu ijuru bikwegwa n'amasengesho. Amashimwe arabomora. Amashimwe ndayita terminator, aramena. Hariho gusenga no gushima. Amen. Urashobora gusenga mugabo ntushime. Hamwe nambwiye ati jewe kuva numvise inyigisho zawe niho natanga gushima, nta namwe nashima. Naje imbere y'Imana kurira gusa: "Mana, Mana, warampevye, umpora iki?" Yamaze imyaka abaza Imana ngo "Umpora iki?" Ariko ntacyo yigeze yumva. Ariko atangiye gushima. Haleluya! Ndashonje, ariko ndagushima. Ntavyo numva, ariko ndagushima. Wandemye, ndagushime. Ya indirimbo arayikunda kuva nkikizwa, niyo indirimbo ya mbere nakunze. 49 sinzi zinshi ku mutwe, muga 49 ndayizi, ndayikunda rwose, kuko abwira amasengesho nk'umuntu wagusenga. Wewe wagusenga, amababa yawe araterura imitwaro yanje, araterura amashimwe yanje, bikaduga, kuko biraduga. Mu Kinyarwanda bavuga ngo birazamuka. Amasengesho araryoshe, kuko amasengesho niyo guhuza n'Imana, niyo nzira yo guhura n'Imana. Haleluya! Ariko rero hari igihe usenga ukumva umengo amasengesho ntiyumvigwa, Imana niko irumviye amasengesho yawe. No munsi rero nashaka turabe ibintu Imana yanyigishije, ibintu bitanu bituma amasengesho agira ubushobozi. Ndashaka kubimenya, ibintu bitanu bituma amasengesho agira ubushobozi canke agira imbaraga. Amen, haleluya! Hari amasengesho n'amasengesho, wabyumvise? Hari amasengesho n'amasengesho. Hari isengesho Imana yumva n'irindi sengesho rituma Imana ihagarara. Amen. Yesu yari kumwe n'abantu benshi bamukikuje, bamukorako, bamugunda, bamusita, ariko hari umuntu umwe yamukozeko, umwe gusa mu bantu ibihumbi bamukikuje, aca arahagarara, arabaza ngo "Ninde ankozeko?" Amen. Bisigura yuko hari isengesho rituma Yesu ahagarara, akavuga ati "Nivyo, hari ingorane muri Ukraine, hari ingorane mu Burusiya, hari ingorane muri Afghanistan, ariko hari umuntu ankozeko, hari umuntu mu Burundi i Bujumbura ankozeko. Ndashaka kwanza kuraba uwo muntu." Ba Petero baravuga ati "None sinzi ko ari ugufuha canke ko ari ukuzazanirwa. Twese twagukozeko, twese bagusita. Jewe nagukozeko, Ndere yagukozeko, Matayo yagukozeko, n'uriya yakozeko. Oya, hariho umwe ndabizi, kuko ngo hari ubushobozi bwamvuyemo. Abandi bankorako gusa, ariko nta kwizera kudasa, hari ukwizera numvise." Amen. Bisigura rero hari ibintu bitanu. Ndabona abantu benshi, hari abantu bari tayari, ikaramu ni Imana bahezagire. Bitanu, ntimuvyandike gusa, muzobisubiremo, mubisengere, musabe muhe muyera abashobozi kubishira mu ngiro. Icya mbere, jambo ry'Imana risaba kwezwa. Kwezwa ni sanctification. Haleluya! Uno munsi nikivugwa cyane mu nyigisho, ikivugwa cyane mu butumwa, ariko kwezwa ni ikintu gikomeye cyane, kandi Satani ashaka gusamaza abantu kubera ibibazo byinshi, agashaka yuko tuvuga gusa imigisha ariko ntituvuge ukwezwa, kuko ukwezwa niko gutuma Imana iza yidegemvya. Imana ntikunda ibyaha, irakunda abanyabyaha. Murabyumva? Imana irakunda abanyabyaha, ariko iranka cyane ibyaha. Hari ahantu hamwe gusa Imana yahaye umugongo Yesu. Hari he? Hari ku musaraba. Kubera igihe Yesu ku musaraba yikoreye ibyaha byawe n'iby'iwanje byose. Imana iraraba, Imana Data iraraba wa wundi bari hafi, Imana avuga ati "Oya, ibyo bintu, distance." Bwari ubwa mbere Yesu avuga ngo "Mana, Mana." Ahandi hose Imana, Yesu ntiyavuga ngo "Mana", yavuga nde? "Data, ni igiki kikumpebesheje? Ni iki gitumye mu mugongo utawe mu mugongo?" Kubera iki? Hari ibyaha. Ibyaha rero biratandukanye, hari ikintu kigushira kure. Imana irashaka kwegera, mugabo hari ibyaha bishobora gutuma Imana iba kure. Nicyo gituma ukwiye kuba mu buzima bwa sanctification. Ubwa mbere urakizwa, utarihana, utarakizwa, urakizwa, ukakira Yesu umwami n'umukiza, sibyo? Hamaze gukizwa, uragendera muri sanctification, ni nzira yo kwezwa. Haleluya! Hari ibintu ushobora utaraheba rimwe bwa mbere, munsi ya mbere, ariko uko iminsi igenda, hari ibyo ugenda uracagagurika mu nzira yawe. Umukristo rero akwiye kuba mu nzira ya sanctification, yo kwezwa. Dusome muri Yesaya 59 umurongo wa mbere. N'uwa kabiri. Ehe, ukuboko k'Uhoraho Ukuboko k'Uhoraho ntikubaye kugufi ngo kunanirwe gukiza. Ukuboko k'Uhoraho nikunaniwe kugutabara, nikunaniwe kwishura ikibazo cyawe. Aha. N'ugutwi kwiwe ntikwapfuye ngo kunanirwe kumva. Hari abantu bibaza ko Imana itacyumva cyangwa yanse kwishura. Imana yanse kwishura, ariko ngo Ariko Ha? ibigabitanyo vyanyu nivyo vyabatandukanije n'Imana yanyu, kandi ibyaha vyanyu nivyo vyabakingiriye mu nyonga hayo, Ni igiki bituma yanka no kumva. Ni iki cyabatandukanyije n'Imana? Bwa mbere, ibigabitanyo byanyu, iniquité niko bavuze mu Gifaransa, ngo nivyo byabatandukanije, ngo kandi ngo ivyaha vyanyu ngo nivyo vyagize gute? Byabakingiriye. Bane majambo, hari ikintu kiri hagati yawe n'Imana cyitwa icyaha. Imana ishimwe. Nicyo gituma rero udakwiye kuba mu buzima bw'ibyaha. Ikintu kiza gitabako cyane mbwa muracumva, kirazira iyo uri mu buzima bw'ibyaha, banza utunganye n'Imana. Haleluya! Hano mwami aravuga ngo ibyo kwihana ngo bikora abapagani gusa, nawe uri umwana w'Imana. Yohana yandikiye abana b'Imana, ikibazo cya mbere, igice cya mbere cya Yohana, yavuga ngo bana banje bato. Aravuga ati umuntu niyakora icaha, sivyo, agire gute? Yihane, kuko Imana ishobora kumupurifya cyangwa kumweza. Amen. Cya kabiri dushobora gusoma muri Petero wa mbere 3:12, 1 Pierre 3 verset 12. Kuko inyonga z'Uhoraho ziri ku bagororotsi. Inyonga z'Uhoraho ziri he? Inyonga murazumva? Abana b'Ubujumbura bakavuga inyonga, imyonga. Imyonga yitwa gute? Si umwonga, ni inyonga, amaso y'Imana. Amen. La face de Dieu. Amajambo, amaso y'Imana ari hehe? Ku bagororotsi. Aha. N'amatwi yiwe ari ku byo basenga. Ibyo basenga. Ariko igitsure cy'Uhoraho kiri ku bakora ibibi. Nta gitsure nshaka indabe ryiza. Haleluya! Gitsura ni kibi. Ha, urabona turahura, ariko ngo abagororotsi ni bande? Abagororotsi, abantu badakosha, n'abakijijwe, bogejejwe amaraso ya Yesu, bagendera mu nzira y'ukugororoka, sivyo? Abo nibo bita abagororotsi. Ngo amaso yayo ari ku bagororotsi. Imana ishimwe. Icyo rero sinagiteba ko cyane, mwacyanditse icya mbere. Haleluya! Kimwe mu bintu bizibira amasengesho, kimwe mu gituma amasengesho atishugwa, harimwo ubuzima bw'ivyaha. Mpora numva abantu bampa imitwaro muri Kanguka, bakunda kutubwira ngo dusengere kenshi cyane, cyane cyane aba francophone, batubwira ati dusengere, nanumvise ko ngo muri Kanguka ngo barakunda gusama, bamaze imyaka myinshi. Kumubaza mumaze imyaka ingahe? Tumaze imyaka 7. Bwako dushaka dusengere kweli, fata nk'abandi samedi. Ego, muga turafise ikibazo. Urumva jewe nashaka musengere kuko nitubihuza ko n'umu copine wanje, ukuvuga umu copine cyangwa umugore. Bon, urumva ntakiri umu copine, turabana, tumaze imyaka 7 tubana. Ni umugore wawe cyangwa se umugore wawe? Bon, urumva ngo twaravyumvikanyemwo, ariko sengera uko bimeze kose. Siko mvyumva ke? Turababwira ati imbere yuko usaba amasengesho, genda utunganye, uve mu caha, sivyo? Genda ubanze uve mu caha, wumve ko atakikwagiriza imbere y'Imana, hama uze kuvuga ati Imana, ndi umwana wawe, ndi umugorozi, ndi mu ijambo ryawe, ndashaka ikiganza cyawe. Vyama byatubayeko cyane gose, cyane cyane ku vyerekeye abantu babana nko mu gihugu ca Gabon. Ho ni birarenza. Ariko batubwiye ngo pastor wanje arabizi, ngo yarabindekeye, kandi ngo n'igihugu cacu kirankuraje ko turi bake cyane mu gihugu. Hari ikintu ca hariho taux ya mbere ngira irereve, sinzi, muri Afurika ya stérilité muri Gabon. Rero ugasanga rero abantu barankuraje no mu mashengero amwamwe, si yose, mbwa amwamwe bari abapastori barisamaza, bakigira zimza kugira ngo bavyare ngo igihugu cyaguke. Ariko icyaha ni icyaha. Haleluya! Nimba ushaka kubona ubushobozi bw'Imana, kugenderwa mu buryo budasanzwe, gendera mu kugororoka, gendera mu ijambo ry'Imana, itandukanye n'ibyaha. Haleluya! Ubwo buzima, abantu bashobora kubona ugororotse hanze, ariko ufise undi buzima bwihishije. Abantu bamwe bamwe ngaha, uwo ufata amatelefone yawo akaraba ibyo baraba mwibanga, wo kumwika. Wa wundi ari mu mpwemu cyangwa mu mwuka, ariko Imana niyo iraba aho tutabona twebwe. Ntugira nturabe igitsure cy'umwana w'umuntu, ariko igitsure cyandiho akurabe ryiza nk'umwana wayo. Amen. Ibi rero sinabiteba ko cyane, murabyumvise yuko hari ubuzima bwa sanctification. Icya kabiri, uguca bugufi mu masengesho. Mubyandike, guca bugufi mu masengesho. Dusome mu Roma 4:18 gushika 21. Hano ndahakunda cyane igice cy'Abaroma, aho Paulo ariko aravuga cyane cyane ko avuga Abrahamu. Abrahamu ndamukunda rwose. Ijya nkuru ya Abrahamu ndayivuga kenshi kandi nawe arayigarukako, ariko arabona ngene Abrahamu yizigiye. Soma, dusomere 18. Aburahamu yizera yizigiye ibitokwizigiwe ngo abe sekuruza w'amahanga menshi. Gasubiramo ako kantu piyo basamaye abantu. Aburahamu yizera yizigiye ibitokwizigiwe ngo abe sekuruza w'amahanga menshi. Wumvise? Yizera yizigiye ibiki? Wow, espérant contre toute espérance. Kubera ikigo bitokwizigirwa, yarashaje. Amen. Abrahamu uwo niwe père de la foi, sekuru w'iki? Ukwizera. Ariko ndavuze nti ariko Abrahamu nubwo tumushimagiza, byaramugoye bwa mbere, kandi byaranezereje ko na byaramugoye. Cyo siko byabanezereje mwewe? Byaranezereje ko naciye munani. Ah, donc n'umuntu nkanje. Haleluya. Yakobo aravuga ngo Eliya yari umuntu nkatwe. Rero na Aburahamu byaramugoye nkuko nawe byamugoye, nanjye byangoye. Rero nimba byaramugoye akaronka repêchage akamenya, natwe tushobora kuronka repêchage tukamenya. Ibyakugoye ntibizokuzibira. Hari abantu baboshwe na kahise, ama échecs muri kahise na ya kahise. Satani umu spécialiste kukuzanira ama échecs ya kera. Uribuka abana za nda wakorora? Urazibuka? Avuga uti: "Sinkeneye kuzibuka kuko n'uwo nacumuye ko yarazyibagiye, yarampariye." Haleluya. Hari umuntu umwe yagiye kutwigisha, pasiteri aramuzi, yatwigisha kugira deliverance kera tugikizwa. Ubu ari mu Rwanda. Hanyuma mama we yarapfuye kera, ariko yagira deliverance. Ayo madayimoni, murazi ko amadayimoni avuga? Mbega hari umuntu yambwiye w'umukizwa ngo: "Je ndavyemera ko avuga." None ko Bibiliya yavuga imbere ya Yesu, none yavuga ayo madayimoni? Yatubwira yaratwereka ama stratégies ko yarazi, agashaka kugushavuza cyangwa agashaka guha ubwibone wibe, ukazibona ngo: "Général arashitse." Uwo muhegera deliverance wundi, apana uyo ngura w'Umunyarwanda, wundi umuntu ngaha yambwiye ngo: "Jewe ni ngo zinyita général akagara général." Aga nashatse kuvugira nti en fait isoma aba général ni benshi benshi yita général, ko ashaka wiyemere ngo ni général, wamaze kugira ubwibone. Uko ugira ubwibone niko Yesu amushize ku ruhande. Rero iyo dayimoni iraza imubonye uwo turi kumwe, umukozi w'Imana, ngo: "Ho," ngo: "Wewe," ngo: "Mama wawe ngo ari gehenomu, mama we yapfuye adakijijwe, mama wawe gehenomu." Ko yazi ko yakuna mama wiwe ya, mama wawe ari gehenomu, turamufise. Umukozi w'Imana acara twe ngo nico tuba muri juju. Mwebwe undi yababwiye ko mama wanje ari ujya, mama wanje ni Yesu. Narumiwe iyo nyishu yamuhaye, ngo mama wanje ni Yesu, ngo ariko wewe waraciye urubanza kandi uzoguma aho nyene uri. Ashaka kuguha ubwibone cyangwa gushavura widoge. Haleluya. Nicyo gituma abantu mubwira deliverance, ntimurondere kuganira cyane byinshi nabo. Ufata uja muri position ya autorité, ni gutegeka gusa. Imana ishimwe. Rero tudusubiye ngaha, Aburahamu. Rero Aburahamu nanezerewe rwose ko yigeze kugira intege nke, arondera umwana mu yindi nzira, ariko Imana yaramuhariye. Imana irasubira irashitsa isezerano bitaravye ibyaha wakoze. Niwihana, ibyaha byawe birafutwa, amanyanga wagize muri kahise arafutwa, ibyo wakoze vyose ntibizokuzibira niwihana, kuko wihanye ibyaha byawe Imana iravyibagira, ifata ko atavyo wakoze. Ariko wihane n'umutima wihana. Haleluya. Hari abantu bumva ibi bagashaka kwihana kugira ngo baronke visa. Wihane kugira ngo uronke ikintu, ihane kugira uharigwe, ihane kugira ube uwera imbere y'Imana, ihane kugira izina ryawe ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo, ukavuga ati: "Naho naronka visa, naho naronka kariya kazi, ariko ndazi ko niko naja mu ijuru." Imana ishimwe. Kuko ikintu kigutandukanya n'Imana ni ibyaha. Haleluya! Ibyaha biragutandukanya n'Imana, ariko iyo uciye bugufi, ukazana intege zawe imbere y'Imana, ugahimbaza Imana, Imana irakumviriza. Icya kabiri nakababwiye rero, guca bugufi masengesho. Twariko turasoma murongo wa 18. Wahejeje verset 12? Wayihejeje? 19, soma 19. Kandi ntiyagabanuka k'ukwizera. Aha, Aburahamu ngo ntiyagabanutse ukwizera. Subiza gato 18, gato 18, subiza 18. Aburahamu yizera yiziga ibitokwizigiwe. Yizeye, yarizeye, arizigira. Biratandukanye, murabizi ko bitandukanye. Kwizera no kwizigira biratandukanye. Kwizera kurashobora kunyeganyega. Cyo gituma Yesu yabwiye Petero ngo nagusengeye kuko ukwizera kwawe nikugire gute? Amen. Satani yakurekamye, nasabye kugira ukwizera kwawe guhagarare gushika. Ukwizera kurashobora kuduga cyangwa ukazamuka cyangwa ukamanuka, kurashobora gutambatamba. Wari wizera, ariko uronse inkuru y'umutima, ugaca uvuga uti: "Yo, wapi." Warizera, ndagiye kwipimisha, ndazi ko nkomeye, ariko usanga kanseri, gusigaje amezi 2 yo kubaho. Kwa kwizera kwawe pi waretse ukwizera bwa mbere, ariko kwa kwizera kuragiye. Ukwizera kenshi kudepanda ku byo wumva n'ibyo ubona. Amen. Ariko ukwizigira, haleluya, ukwizigira kurarengeye ukwizera. Ukwizigira ni nk'umusozi, ni kunyeganyega. Amen. Kugira ngo kwizigira bisaba kumenya uwo wizigira. Aho ndakunda kwa nabahaye kaka example k'umwana mutoya ari mu ndege, siko? Ntiyasi ukwizera, ntiyizera papa wiwe gusa, yari yizigiye papa wiwe, yari yizigiye papa wiwe. Kubera iki? Yari azi ubushobozi bwa papa wiwe. Avuga ati: "Naho hoza igihuhusi, nta bwoba, igihe cyose papa atwaye indege." Papa we yari umupilote, sivyo? Yari umupilote. Nabibabwiye kenshi, nakunda kubisubiramwo ko niyo hantu Imana yatanga kunyigisha ikintu cyo kwizigira. Papa yari umupilote, atwaye indege, haza umuyaga w'ihuhuse, abantu barajugumira, bararira, bamwe batanga gusenga, abandi barafukama, batanga amazaburi. Hari abatanga gusenga babonye igihuse, babapanitse abantu bose, kaguma kitwengera. Akana gatoya kaguma kitwengera, kabaraba, kitwengera gusa. Umuhôtesse nawe yafashe icuma ngaho, kana karaba akana, kaya kana karagwaye mu mutwe. Umuyaga waheze, byose bimera neza. Umuhôtesse araza ati: "Wa mwana wowe ufite imyaka ingahe? Wowe wacara umwana, ntushobora kubona ibyari bibaye?" Cikatwe na wewe ntimuzi ko biraba ngaha, ntushobora kubona ko wagira dupfe. Acabwira ati: "Ntimuzi umupilote. Iyo mumenye umupilote mwagira ubwoba. Ndamuzi nyene ko turakorana." Oya, umuzi nk'umukozi mukorana, ariko umupilote ni papa, kuko papa ari kuri volant, nta bwoba, ndazi ko nshika iyo ndoye. Rero Aburahamu ngo yarizera kandi yarizigiye ibitokwisigirwa. Inde yo kwizigira ko umukecuru w'imyaka 90, 89 ashobora gusaba yaraciye? Inde yo kwizigira yuko yamaze kumutama 99 ashobora kuronka umwana? Ninde yovyizigira ivyo? Wewe hariho niveau yo kwizera irengeye, hakagera niveau yo kwizigira. Kwizigira avuga uti: "Icyo Imana yavuze ibishatse, nta kimwe cyoyihagarika." Rero Aburahamu yarizigiye. Haleluya! 19 rero, soma 19. Kandi ntiyagabanuka ko ukwizera, yitegereje umubiri wiwe umaze kuba akaheze. Ikibazo cyari gihari, Aburahamu Imana ikimubwira yari agifise inkomezi, yari agishobora kubyara, sibyo? Ariko amaze kuraba umubiri wiwe wamaze kugabanuka, wataye, yamaze byanse mu mubiri, avuga ngo uko umubiri we wagabanuka, ukwizera kwe niko wagabanuka. Ayaya, ntimubyumva? Hari abantu bagira ukwizera, uko iminsi igenda ukwizera kugenda gupunguka. Kubera iki? Kubera imyaka iriko iraba myinshi. Aha ubunye biracashoboka, mugabo imyaka yabaye myinshi, ninde azoza kundondera n'umukobwa angana gutya? Imyaka yabaye myinshi, nawe ukwizera kwa uko iduga imyaka niko ukwizera kugabanuka. Urashaka kuvyara, ariko uko imyaka iba myinshi niko ugabanuka. Ariko Aburahamu ngo ntiyagabanuka ukwizera, yitegereje mwana majambo, yarabona umubiri wiwe ko vyanka. Yitegereje umubiri wiwe umaze kuba akaheze. Aha bakavuze neza kwera, akaheze. Kuko yari amaze imyaka nk'100 y'amavuka yiwe, Hafi 100. na Sara yari yaraciye. Basi, ménopause plus, yaraciye nawe nyene ntibigishoboka, ariko ntiyagabanutse ukwizera. Kubera iki? Yarizigiye. Nashaka tuve kuri niveau yo kwizera, tuje kuri niveau yo kwizigira. La foi tuyirengere, tugere kuri confiance, trust. Haleluya! Confiance irakomeye gusumba foi. Foi niyo duherako, ni nka maternelle na primaire, sivyo? Ariko tugere muri secondaire na université, tugere mu kwizera icyo Imana yavuze. Yakivuze, yakivuze. Ni ntabyo nzi, ariko cyo nzi cyo yakivuze. Akanwa kabivuze ni akanwa karemye isi, karemye ukwezi, karemye inyenyeri, karemye ukwezi. Kariya kanywa niko nyene kavuze. Hariho abantu bafata Imana ko yashaje, inkomezi z'Imana zarapungutse, kubera bitegereza ibintu byapungutse, ibintu byayangaye, byononekaye, kugeza ngo nayo Imana ngo yapungutse. Ariko Aburahamu yari yitegereje, araba umubiri wiwe umaze kuba kaheze, ariko ntibyamubujije kwemera, kwitega icyo Imana yavuze. Ayaya, umurongo ukomeye, 20, verset 20. Oya. Ko yiyumviriye Yiyumviriye icyo Imana yamusezeraniye. Haleluya! Mbega uraciyumvira icyo Imana yagusezeranye? Ukwizera utagavye, abantu bafise ukwizera gusa kenshi baribagira icyo Imana yasezeranye. Si ukucibagira ukundi, ntucemera ko kizoshoboka, sivyo? Urakizi, ariko uravuga ati situation ngene imeze, ukuntu vyatevye, je nibaza yuko Imana yayivuyemo, yayivuyemo. Ariko ngo yiyumviriye icyo Imana yamusezeranye. Ntiyakekeranishwa no kutizera, aremeshwa cyane no kwizera, ahesha Imana icubahiro. Aha nabwiye ngo umurongo urakomeye. Ukomeye rero ugira uze itegura uko ukomeye. 20, 21, 21. Amenya neza akekeranya Haleluya! yuko icyo yasezeranye ishobora no kugikora. Ikibazo abana b'Imana bafite uno munsi, bazi ko Imana icyo yasezeranye igira gute? Itegerezwa. Ndashaka mukosora uno munsi: Imana itegerezwa, ko nta tegeko ushobora kuyiha. Imana itegerezwa, ariko irashobora. Navuze ngo Imana itegerezwa, ariko irashobora. Oya Mana, akazi kawe cuba umubeshi, umubeshi par rapport à quoi? Itegeko irihe rya Mose? Imana ushobora kwibwira ngo yawe umubeshi ugereranyije n'icyagezo ikihe, ko amategeko yose yavuye ku Mana? Rero Imana ntishobora kuba umubeshi, kuko ntishobora kwigereranya ikintu na kimwe, kuko n'isaha ihera ntiyatanguye, ni Alfa na Omega, yamyeho imbere ko amategeko aza, yamyeho ibihe byose, izokomaho. Imana ni souverain, izina ryayo ni Adonai, bisigura yuko arashobora kuvuga, arashobora gusinya, arashobora gusinyura, kandi nta sentare n'imwe ku isi uzojako no mu ijuru. Ndaje kwitwarira Imana Data ndiho. Urinde wewe? Imana abantu barayatse souveraineté. Souveraineté muracumva? Ubudahangarwa. Haleluya! Abantu inyigisho ndababwira, inyigisho mwumva uno munsi ku ma YouTube zivuga ngo Imana ngo ivuze ikintu, ngo yigizeyo nyene, yiboshe. Ntabyo murumva mwebwe? Ngo yabaye prisonnier y'ibyo yavuze, ngo nta kundi, ngo iri obligé kubigira ko yabivuze. Muvuga ngo Imana yabashyize muri position de faiblesse, wabwiye nta kundi, uri prisonnier. Ninde akomeye ngaho? Hagati y'Imana nawe ninde akomeye? Yamaze kwivuga, nta kundi, yitaye mu mutego, wowe uragara rero hehe bikore niba ikibaye. Imana, Imana ni Imana. Ndavuze ni Imana ni Imana, nta muntu n'umwe ashobora gukangisha Imana. Oya, wavuze gutya, urinde wewe? Ata nabivuze ryawe, wewe wari hehe? Mbega uraza aho narindi jewe? Mbega utaravuka nari hehe? So wawe ataravuka nari hehe? Sokuru, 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 sokuru wawe, dixième génération, nari hehe jewe? Wowe uvuze je wundi ngo wavuze ngo. Iyo langage wayikuye he? Ndaguhaye impwemu zo kuvuga, ndaguhaye umutima. Uwo mutima wawe mbega ndakora wukoresha ngo utere? Ayo maraso yawe ko azunguru ari mu mubiri wawe, wayakuye he? Mbega wavyutse gute mu gitondo? Wari uzi ko uvyuka? Duce bugufi, tureke Imana ibe Imana. Imana yicaye mu ntebe yayo. Amen. Yakunda abantu nka Aburahamu. Imana ngo irashobora. Haleluya! Aburahamu yaraca bugufi azi neza ibyo Imana yavuze. Mose yaraca bugufi azi neza ibyo Imana yavuze. Ariko abana b'Imana uno munsi, ehe, warapfutse ngo wamaze kuvyica vyose, nicyo ari kuronka ushobora kubibura. Je nazi ko nari gutyo, hai nabuze. Ntabwo ati ehe, warapfutse, handitse. Ugashifata Bibiliya ukabwira Imana, Bibiliya yande yanditse? Niyo Bibiliya, ehe, naho ngene handitse, jewe natunganye niyejeje. None wewe sasa, on ne discute pas. Ndabwire, Imana ni Imana. Nta guverinoma ifise, nta nama nshingiranganji ifise, nta bashinga amateka ifise, nta bakenguza amateka ifise, nta mategeko atogwa imbere y'Imana, nta demokarasi imbere y'Imana. Demokarasi ni ku isi. Aleluya! Nta la voix de la majorité ihari. Imana niyo nyene majorité. Imana ni majorité. Amajambo ngo la voix du peuple, c'est la voix de Dieu, navyo ku isi, c'est pas vrai. Amen. Kuko iyo bavuga iyo Imana ivuze, nta muntu ayivuguruza. Tugere kuri iyo niveau rero yo kwizigira Imana, twizere Imana, hama tuduge ku yindi ntambwe, twizigire Imana. Haleluya! Amajambo ndayakunda cyane, ngo icyo yasezeranye irashobora. Vuga uti irashobora. Nivyo, Imana ishaka guha umwana. Akoze bw'Imana ngo utegerezwa bisigura yuko ufigiza ubwibone. Imana ishaka ko umuntu ayihagarara hejuru, ngo utegerezwa. Ubivuga nkande wewe? Cya bugufi. Haleluya! Ndakubona mu isezerano rya kera barunama bakarambarara hasi. Ha? Babonye Imana baratinya Imana. Ariko no munsi hari abantu usanga basenga bakavuza uruwa, bakora WhatsApp, bakora senga, bakora bavuga mu ndimi ya WhatsApp n'ama message. Navyo murabona. Ngo no, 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 ngo wewe ngo uri mu mubiri, je ndiko nsenga mu mpwemu. Impwemu ya hehe? Ngo none ko navyumva oya, nta hariho guca bugufi. Haleluya! Muga nzogera nka wa wundi imbere yo gusenga yambara costume n'ibirato, wagiye gusenga Imana. Oya, Imana nta by'umubiri, sivyo? Imana umutima wawe uciye bugufi ukunda Imana. Hari isezerano, harimo isezerano rikomeye ndashaka gusoma mu Balewi, igice cya 20, chapitre 20, verset 24. Ariko mwebwe narababwiye ko ari mwebwe muzokwegukira igihugu cabo, kandi nzokibaraga kibe icanyu, ico gihugu gitemba amata n'ubuki. Ni jewe Uhoraho Imana yanyu nabatandukanije n'ayandi mahanga. Haleluya! Mbega isezerano riryoshe! Imana yabasezerana igihugu ca Ikanani, igihugu c'amata n'ubuki, sivyo? Igihe yabibabwira, yabwira Mose na Yosuwa, naho yarari Karebu, niho yarari. Barumvise yuko bafise isezerano, siko? Hageze igihe rero, tugira turabe, Mose yapfuye, Yesuwa niwe wamusubiriye. Hagira agere ko binjira mu gihugu c'isezerano, sivyo? Yosuwa yararungitse bagira baje kuraba ico gihugu. Ndashaka turabe amajambo Yesuwa yavuze. Haleluya! Imana ishimwe! Tujye mu gitabo cyo guharura. Icyo gihe Mose yari yarungitse ashaka abantu 12. Muri abo 12 harimwo nde? Harimwo Yosuwa na Kalebu. Muri abo 12 Mose yabarungitse kuraba icyo gihugu. Baragarutse, sivyo? Turabe raporo batanze. Turabe mu Guharura 14, imbere yuko dusoma ngaho umurongo wa 6. Bariko imbere igihe baza, 10 muri bo bavuga ngo nibigatanya, ni banini cyane, basa inkomezi, bazoturya, bazotumara. Imbere yabo turi iki? Turi inzige, dusa n'inzige no mu maso yabo, natwe ariko twibona. Ariko Kalebu na Yosuwa bavuga ati hajya ahantu nayo Imana yatwemereye, kubera iryo sezerano turi gusoma bari barizi, sibyo? Ariko nagenda bereke uguca bugufi kwabo, tukwigireko. Amen. Nabwiye ko icya kabiri ko turiga ni uguca bugufi mu masengesho. Mbega usenga gute wewe? Ni gute ubwira Imana? Soma umurongo wa 6. Pio, umurongo wa gatandatu, Verset 6. Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu gitigiri c'abagiye gutata ico gihugu, bitaburira ko impuzu zabo, babarira ishengero ryose ry'Abisirayeli bati: "Igihugu twanyuragiyemwo tugitata ni igihugu ciza c'agahebuza." Cyiza cy'agahebuza. Umurongo w'umunani niho shaka cyane cyane. Namba duhimbaye Uhoraho. Geza ngaho. Haleluya! Murarushe, murashuhiwe goya kandi yashushe. Okay, ngo Uhoraho namba tumuhimbaye. Vuga uti: "Namba tumuhimbaye." Ndazi neza ko uno munsi hari abantu bokumva uvuze ngo "namba tumuhimbaye", uvuga ati: "We nta kwizera ufise, we nuzi gucakira." Kwe kuvuga ngo "namba tumuhimbaye", ngo namba tumuhimbaye azogera gute? Azotujana muri ico gihugu akiduhe, kandi ni igihugu gitemba amata n'ubuki. Ikintu nshaka kubabaza: kubera ko avuga ngo "namba tumuhimbaye", kubera ko avuga ngo "namba tumuhimbaye", kubera ko umengo arakekeranya? Haleluya! Kubera ko avuga gutyo, kubera iki avuga gutyo? Guharura ni ukuvuga yuko avuga ati "si l'Éternel nous est favorable" mu Gifaransa. Amen. Hanyuma majambo akavuga ati hamwe Imana iyo bishaka, nubwo yabivuze nitegerezwa yaraciye bugufi, yari kugara ati: "Jewe gihe yabivuga nari hajya, nari kumwe na Mose gutyo twicaye, ariko ndazi yuko, haleluya, ari we afise ijambo rya nyuma." Yaciye bugufi ati nitwamuhimbara ko muhana ababwira ati mureke kuba abarobere. Yabwira: "Mureke kuba abarobere, mureke kugumukana Imana," ko bari bagumutse bidoga. Ati nitwamuhimbara, namba tumuhimbaye. Ndashaka rero utangwa guhindura amasengesho yawe. Haleluya, haleluya! Nimba biguhimbaye, cyo gituma Yesu yavuze ngo nimwasenga muvuge ngo bibe nk'uko ugomba, atari uko je ngomba. Nimba ari ubugombe bwawe. Ayo majambo abana b'Imana ntibakiyavuga. Avuga ati: "None se ubugombe bw'Imana ndabizi nyene?" Nivyo, urabizi, mugabo ca bugufi. Haleluya! Imana irakwegwa rwose no guca bugufi. Humilité irakwega rwose Imana. Aya majambo yavuze ndayakuze cyane, ngo namba tumuhimbaye. Haleluya! Umurongo w'icenda urawufise? Oya, birasa. Okay, umurongo w'icenda. Soma umurongo w'icenda. Mugabo ntimugararize Geza ngaho. Uhoraho. Vuga uti: "Mugabo." Mugabo Abanyarwanda barabyumva, ariko sivyo, ni ariko canke mugabo. Ukabaza ngo nitwamuhimbara, hamwe twamuhimbara tuzoshobora kwinjira mu gihugu c'isezerano, sivyo, cy'amata n'ubuki. Ariko canke mugabo nitumugararize, nitugararize Uhoraho, nitubarobarobere. Mbega umuntu agarariza gute? Bagararije gute? Bariko baridoga ngo tugiye gupfa, ngo iyo tuba dupfira hehe? Muri Egiputa. Iyo tuba dupfira muri Egiputa, iyo tuba dupfira, iyo tuba dupfa. Kandi nabo nyene baciye bapfira mu bugaragwa. Ivyo bivugiye bo nyene nivyo byababayeko, sivyo? Umugabo ntimugararize Uhoraho, kandi ntimutinye bene ico gihugu. Ntimutinye bene ico gihugu. Tuzobarya bwa mutsima. Haleluya! Icabakingira cabavuyeko, ariko tweho Uhoraho ari mu ruhande rwacu. Haleluya. Ntaco mubatinya. Haleluya! Nashaka mwumve ko amajambo yo kuvuga ngo tuzobarya bwa mutsima yaje inyuma ya mugabo, yaje inyuma ya ariko. Haleluya! Ariko ari ubwa mbere avuga ngo Imana ibihimba ibi nitwamuhimbara. Niko yavuze mu Kirundi, ngo munani, ngo nitwamuhimbara, siko? Si l'Éternel nous est favorable, nitwa Uhoraho namba tumuhimbaye. Nashaka ugashiremo amasengesho yawe ya misi yose. Iyo uriko urasenga uvuga uti: "Imana, nimba biguhimbaye." Ndakunda rwose avuga ngo "si j'ai trouvé grâce à tes yeux". Niko bakunda gusenga kera. Amen. Nimba naguhimbaye, nkorera bino bintu. Kandi ukabivuga witeze yuko bitabaye uraguma ari Imana. Haleluya! Ni bangahe iyo idakoze ibyo ushaka ukomeza kuyihimbaza? Ni bangahe batavyimbira Imana n'umunsi n'umwe? Ngaha tubabone, cyo tubahamagara baze ngaha batwigishe. Ndaguhe micro. Ushaka kutwigisha? Nta namwe uvyimbira Imana, nta namwe ushaburira Imana. Umukomere amashi nimba ari byo. Jewe. Nje nayivimbiye kenshi, ndayivyimbira, ndasubira ndayivyimbira, ndatenda ndabivamwo, ndavuga none ndayivyimbira bihindura iki? Kandi nayivyimbira nzi guca ibihindura, navyimbira nkiza ngo nshavuye ikiha ikigarura, nkavyimba nka Buda, nka umubudisite, ariko nkarurira kugaruka, kuko uranagara wumva uragara ati ndagiye hariya, ukagenda ugasanga ntaho uroye. None ngiye hehe? Haleluya! Umuntu dushaka umuntu yizigira Imana, arashikira kuri niveau atagishavurira Imana. Nimba ugishavurira Imana, urakeneye iri ntambwe yo kuduga. Hari ahandi hantu ukeneye kugera kugira ugere ahantu udashobora gushavurira Imana. Tuje muri Daniyeli 3, umurongo wa 15 uca 18, twumve b'abasore nkunda kubabwira kenshi, Shadrach, Meshach, Abednego. Nuko rero nimwumva amajwi y'inzamba, imyironge, inanga, amakembe, imiduri, bikoresho by'amajwi arenga n'ibindi by'ubwoko bwose bivuga, mukemera kwikubita hasi mugasenga igishushanyo nakoze, bizoba ari byiza. Ariko nimutagisenga, muca muteregwa mu itanure ry'umuriro uhinda. Mbega Imana yobakiza mu maboko yanje yoba iyihe? Uyu ni umwami akora abatera ubwoba, avuga nkande? Mbega avuga nkande? Asa na Satani, sibyo? Iyo mvugo ntayo muzi. None mbega ninde, niyihe Mana? Mbega uzoronka akazi gute? Hariho condition yo kuronka Kaya kazi ni keza, uzoronka amadolari, mugabo hariho condition: utanza kuja kurarana, kuryamana na patron. Nawe uzogakura he? Mbega uzobaho gute? Hari abantu bagira ati: "None abana bawe uzobagaburira gute utakoze gutya?" Iyo ni ijwi rya Satani. 16, soma 16. Shaduraka, Meshaki, Abudinego bishura umwami Nebukadineza bati: "Ntiturinda kugira icyo tukwishura kuri iryo jambo." Hari igihe utishura n'igihe wishura. Haleluya! Ariko nubwo batishuye, barishuye. Twumve ibyo bavuze, 17, nkunda cyane rwose umurongo wa 17. Asangwa ari uko bimeze, Asanga ari uko bimeze, Imana yacu dusabye ishobora kudukiza Ntitegerezwa. muri iryo tanure ry'umuriro Ntitegerezwa. uhinda. Ariko irashobora. Ntitegerezwa, ariko irashobora. Mbega Imana yawe urazi ko ishobora? Urabizi ko ishobora? None igitabikoze, wibaza ko yuko itabikoze? Nimba wizeye, wasenze, kubera ko itabikoze si uko inaniwe, irashobora. Vuga uti: "Irashobora." Haleluya! Irafite ubushobozi bwo kubikora. Haleluya! Ngo Imana yacu ishobora kudukiza muri iyo tanure y'umuriro uhinda, kandi niyobura kudukiza mu kuboko kwawe, mugenzi. Ya 18. Ariko naho bitoba bityo, Ata nawe bitaba ibyo, bisigura iki? Naho twomyoka bien, nawe dukaranga, akaduturira, akatwotsa, nowe ndishobora gufukamira, ndishobora kwemera gufukamira ikigomana cyawe. Haleluya! Ni bangahe abana b'Imana bafukamira iby'isi, bafukamira système y'isi, bafukamira ibintu batofukamiye kugira baronke ingene babaho? Ivyo bintu bicitse imana yawe, biba icitse ikigomana. Haleluya! Umenye naho bitoba bityo, umenye mugenzi ko tutosaba imana yawe. Imana ishimwe. Ico ni icya kabiri. Rero amasengesho yanyu habemwo uguca bugufi. Haleluya! Harabibonye muri ibi mwibonye ni kirore. Rero iyo ubonye akantu ku maso kabi, cugira iki? Bakuraho, sivyo? Icya gatatu, amashimwe. Haleluya! Mbega amasengesho yawe arabamwo amashimwe? Sinzi iminota usenga nk'iminota ingahe? Hari usenga iminota 30, hari usenga isaha. Mbe muri iyo saha cyangwa iminota 30 yawe, hari umwanya wo gushima? Mbega urashima? Hari abantu badashima na rimwe. Ko benshi barambariye ngo: "None noshima iki?" Shima sha wewe, afite ibyo ushima. Ejo umaze kuvuga gutyo, uri ntashima, sibyo? Kuko nimba ushobora no kuvuga no kumbona, urakwiye gushima. Nimba uhagaze no ku maguru yawe, urakwiye gushima. Nimba uri kurahema, uhumeka, shima. Nimba warakijijwe ukaba umwana w'Imana, ni gute uvuga ngo nta kimwe nshima? Nimba utari gusa wambaye impuzu, wambaye ikirato, hari umuntu atambaye ikirato nga. Nimba wambaye, kwe kutoshima? Siko kubera wa mugabo yagenda kwiyahura kubera ingorane mutameze neza, ayidoga gusa, yazi ingorane yari afise. Ikirato cari capinze ngaha, aha naho catobotse, acagenda ku musozi hejuru kwiyahura, sivyo? Ishati yari yamutebukiye ko kukoronka, avuga ati: "Ndarushe no kumaramara, bagenda barandaba batwenga." Ipantaro yatabutse ngaha, ndagiye kwiyahura. Acahagara ku musozi muremure: "Mana, ndarushe, warampevye, ntunkunda, reka nsimbe mpfe na kare napfuye." Agira simbe zo, umugabo ari inyuma yawe ngo: "Hagarara, hagarara!" Yibaza ngo marayika araza, abona ikigabo kiri gusa. Wa musazi, ndeka jegere niyahure. "Si umusazi, shaka gusa umfashe." "Ninde?" "Ntusimbe, ntusimbe, si inyuma gato, gira pas 2 inyuma, gira pas 2 inyuma, ntusimbe, ndagusabye umbabarire kuri icyo kirato, kuri iyo pantaro, kuri iyo shati yatabutse, ukure vyose ushire hajya, ushe usimba." Acavuga ati: "Hari abantu bifuza ibifise, hari abifuza ibifise bijya ugaya, hari abavyifuza kiya cyana c'ikigaba, hari abacifuza batagifise icombe ikigaba nkagisengera." Uriya mugabo atakubwira ngo "je t'aime", hari abifuza ngo uwo mu mabasi nujya no musengera akaba relèvement de l'intelligence. Ibintu byose ugaya imbere y'Imana hari abavyifuza. Niba bitahura ko hari abantu bavyifuza, uzokwiga gushima muri bike. Akazi aya mafaranga mpengwa ni serumu, iyo serumu hari abayikeneye, hari abashomeri bo baha iyo serumu bonezerwa, boduza ishimwe kuri iyo serumu. Oya je, oya, vraiment ndarushe imyaka ngenda n'ikinga, iyo kinga hari umuntu wayimuha. Oya, ndakeneye imodoka. Umviriza, hari abantu bagenda bateruye bavuga ati: "Iyo uwo mpajya amaguru yiwe, nta modoka nkeneye, amaguru gusa uwo yampa. Mana, wompa amaguru, mbega no gushima gute, mbega no kuvuga gute? Baranterura ariko mpa amaguru." Ah, ngo utu tuguru twanje ni dutoya. Hari abatwifuza, hari abatwifuza bavuga ati: "Icyo tuma abasha nomenya ngenda tujera." Iga gushima, iga gushima. Nimba utwenga akabona amenyo arimwo, shima ko uyafise. Niba amaso yawe yose abona, shima ko uyafise. Nimba ufise aho uryama, utaryama munsi y'ikiraro, shima. Nimba ufise ugucumbikira ukaryama ahantu, hari ababifuza batabafise. Icyo umuntu acumbikira abasha pfa kuryama ngaho, ego no hapfa kuharyama, ariko ntibamufise uwo muntu. Rero hari igihe kenshi twidoga, tukidodoma ntidufise ibintu, dufise ibi, ndiho haguma azunza umutwe. Igihe uri kuridoga ngo sifise ibi, ashaka wa wundi abifise atabikeneye, agasubira kuraba: "Oya Mana, barampevye." Akaca muraba uriya amwanya kwiyumvira. Rero ushime muri vyose, ushime no muri bike bijya bisuzuguritse kubifise, bishime. Zaburi 104, Psaume 100 verset 4, havuga ngo: Mushike mu rugo rwiwe mushima. Mu rugo rwiwe, mu birimba vyiwe, muri présence y'Imana mugira gute? Mane majambo, amashimwe akwiye kuza imbere y'imitwaro, imbere y'ibindi vyose, imbere y'ico kintu kikuremereye, banza ushime. Bisigura yuko amashimwe n'indamutso y'umwana w'Imana. Ugiye imbere y'Imana, uri Imana, uri Imana, Mana, uri Imana, Mana, uri Imana, Mana. Niyo majambo ujyana imbere y'Imana. Imana ishaka ko wayibonye ko ari Imana. Haleluya! Wabonye ubutunzi bwayo, ubunini bwayo. Ndababwire, umuntu uzi aje kukuraba, uzi ko akwemera, urafise, urumva amviye kumufasha. Avuga ati aje anyemera, aje andirimbira, aje avuga ubunini bwanje, kandi ashonje, kandi atarishugwa, kandi yamukuye mu kazi, kandi afite ingorane yo mu rugo rwiwe, ariko mu kanwa kiwe hagusohora ibibazo afise, hagusohora ingorane z'abana biwe, z'umugabo wiwe, z'abana biwe banyura urumogi cyangwa ubusambanyi, ariko avuga ubwiza bwanje. Mano majambo, uriko urakwega présence y'Imana. Amashimwe ni ikintu gikomeye. Iyo kibuze mu masengesho, amasengesho arata inguvu, arata inguvu rwose. Ntuze wibagire gushima ngo mu myubaka ziwe muhimbaza. No mu nyubakwa ziwe muhimbaza. Mumukengurukire, mushimagize izina ryiwe. Izina ryiwe. Okay, Afilipi. Ntimugire ico mwiganyira. Nimugire icyo mwiganyira. Ariko muri vyose, ariko muri byose, ivyo mugomba ibyo mugomba bimenyeshwa Imana bimenyesha Imana mu gusenga, mu gusenga, mu kwinginga, mu kwinginga, gufatanije gufatanije no gukenguruka. N'amashimwe ya gufatanije. Vuga uti gufatanije. Benshi baratandukanye amasengesho n'amashimwe. Gufatanije, gufatanije, kuboheye ku mashimwe. Amashimwe abuze, habuze ikintu gikenewe gusumba ibindi byose. Haleluya! Rero icyo kintu cya gatatu mwacumvise: action de grâce canke amashimwe ntibize vyigere bibura amasengesho yanyu, kuko watanga ushima, biragoye kuza kwidodoma mu nyuma. Igituma kwidodoma nuko wahereye kwidodoma. Ndakunda gutanga akarero ko mu Byakoze n'Intumwa 4, muzohasome Acte 4 kuva kuri verset 20, 21, 22 umanuka gushika kuri 30, aho bari bafise ubwoba, bagira babice, bagira bapersécute. Icyo bakoze, batanguye bashima, batanga babwira Imana ngo: "Mbega ko siwe waremye isi n'ijuru, ibiyaga vyose siwe biremye?" Bafise ikibazo gikomeye, ariko batanga gushima, bahimbaza Imana, bavuga ubunini bw'Imana. Amen. Kubera ayo mashimwe haciye haza ubushobozi, hari abanyamugigima aho bari bari kubera présence y'Imana. Imana ishimwe. Icya kane, umwanya uragiye. Icya kane nashaka kuvuga gute mu Kirundi? Discipline, kwitwararika, c'est ça. Discipline twabivuga gute? Discipline, kwitwararika, kwitaho ikintu, kwitaho amasengesho. Amasengesho arasaba discipline. Discipline murayumva? Amasengesho akeneye discipline, akeneye kwitwararika, arakenewe sacrifice cyangwa ikimazi cyangwa igitambo, akeneye kuvyitwararika rwose. Abantu bakunda gusenga ko bumva bashaka gusenga. Benshi basenga ko bumva envie yo gusenga, bumva bashaka gusenga, bashaka basenga. Batavyiyumvamo ntibasenga. Nashaka kuva muri uwo mugwi w'abantu basenga ko bumva ko bashaka gusenga. Nashaka kuja mu mugwi w'abantu basenga kuko basengesha n'ubuzima. Usenga ko basengesha n'ubuzima, wumva yuko utoshobora kubaho udasenga. Imana ishimwe. Abanyefeso 6 umurongo wa 18, Ephésiens 6 verset 18. Aha adusomere. Musengere muri mpwemu ibihe byose. Sengere muri mpwemu ibihe byose. Mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Kandi ivyo mubibere maso mukobeje rwose. Kandi ibyo mubera amaso mukomeje rwose. Musengera abera bose. Musengera abera bose. Ndashaka gufata ka kantu ngo kandi ivyo mugire gute? Bibere maso mukobeje. Mubere maso. Veillez avec persévérance, avec une entière persévérance. Mubere maso. Haleluya! Gusenga kiba ikintu gifaza partie y'ubuzima bwawe. Imbere yo kuryama, nkunda kubwira abantu gusenga mu gitondo kugira ushobore guha musenga mu gitondo, witegure gusenga imbere yo kuryama. Turi kumwe? Niyo stratégie yiwanje. Je niyumvira ko nzosenga imbere yuko ndyama. Ngiye kuryama, icyumviro cya nyuma kinca mu mutwe nuko nzovuga gusenga mu gitondo. Mbe murabizi ko iyo ikintu cya nyuma washyize mu mutwe kigumamo n'iyo uryamye, niyo usinziriye? Ababizi ni abantu bafata ingendo voyage. Hari amavoyage, amavol ufata nka 2 heures du matin cyangwa 3 heures du matin, nawe washiramo alarme, usanga uvyuka imbere ya alarme kwivuga, kuko wajyanye uzi ko uzinduka kugenda kandi udashaka ko indege igusiga, uguma ushaka kuvyuka kubera wabanza kwinforma ubwenge bwawe yuko ushaka kuvyuka. Rero bisaba kugira discipline, ukuba yuko uteza gutegura umunsi mu gitondo, ntushobora gusohoka udasenze. Cyo gituma bavuga ngo mubikore ngo kandi ivyo mubibere maso. No muri Matayo 46 41, Matthieu 26 41, Yesu avuze ngo musenge kandi mube maso. Aha, mube maso kandi musenge. Ibyo ni ibintu bibiri. Discipline mwayumvise? Aba indisciplinés mwabyumvise? Bashaka kunyishura nuko utabivuga, mugabo bariyizi, sivyo? Aba indisciplinés ni bande? Abantu basenga rimwe na rimwe. Uno munsi urasenga, ejo ntusenga. Bivana na mood, humeur urimo. Unezerewe urasenga iminsi 7 yose. Uronse inkuru mbi uragira pause y'iminsi 3 udasenga, uvyuka ugenda gusa ufata petit déjeuner wigendera, sivyo? Cyangwa ukihumuriza mu mashuka muri mukuru agenda. Mana, umunsi ndakweretse, amen. Abo ndabita aba bipeur, abasenzi b'aba bipeur. Uve mu mugwi w'abasenzi b'aba bipeur, sivyo? Abipeur murabazi? Abipeur murabazi? Kuva WhatsApp ije abantu bakibipa. Kera avaye WhatsApp hari abipeur, aba expert, aragutelefona urukumu rumeze gutya, wihende ngo ntaguha umwanya wo kwitaba. Yagomba ameze gutya, akumva ko isonye ke ukaja kwitaba. Kera arakurindiriye, ashaka consommer, wowe ntashaka konsoma. Abo ni abipeur. No munsi kubera WhatsApp biroroshe, ariko kera abipeur hari umuntu yari arwaye no ngaho aza ashaka gukubita gusa. Abipeur ntibashaka kudepansa, bashaka wowe udepansa, sivyo? Ariko jambo ry'Imana rivuga ngo mutange imibiri yanyu nk'ibimazi. Mane majambo, koresha amayinite yawe. Imana izoguha menshi, mugabo tanga iwawe. Ushaka kuja imbere y'Imana: "Mana, impa gusa, jewe ni zéro, ndi mubipeur." Ah, Imana ishaka abipeur, ishaka abakonsoma. Haleluya! Ishaka ko hagira icyo uheba. Hari ikintu gifite agaciro kuri wewe urahevye. Imana avuga ati hari icyo yahevye. Niba mu isezerano rya kera barazana ibimazi, bazana intama, bazana inka, ni ukuvuga yuko nuno munsi nta nka Imana igusaba, nta ntama igusaba, ariko irashaka ikiguzi, irashaka itiro. Wanze uribwire ngo watirowe, ryama ngaho, je nagiye ndavyutse. Haleluya! Umubiri ushaka, mugabo ndavyutse. Hari ikiruta itiro, hari ikiruta ibindi bintu byose, nugira ubusabane hamwe na Ndiho. Imana ishimwe. Icyo ni cya kane, mwacumvise, discipline cyangwa kwitwararika. Icya gatanu, aricyo cya nyuma, neza ko benshi, bamwe murabizi, mugabo benshi murakoranyiriza ngaha, benshi abari kuri radiyo, kuri YouTube, ntibari bazi icya gatanu ko kibaho mu bituma amasengesho agira inkomezi, ariko uno munsi babimenye. Imana ishimwe. Turasoma Luka 6:38, Luc 6:38, dusomere. Mutange namwe muzohabwa ingero nziza itsindagiye, inyingishe isesekaye, niyo bazobaha muco muteze, kuko ingero mugeramwo ariyo muzosubirizwamwo namwe. Aha ahanye uyu murongo abantu bazi ko uko bavuga amafaranga gusa, si amafaranga gusa, icyo utanga cyose. Ngo mutange ko namwe muzohabwa rw'ingero nziza itsindagiye inyingishije. Kunyigisha ushaka iki? Kugira bisindagire neza, ube sûr ko vya niveau uyibone neza. Inyingishije isesekaye, nuba yuko cyuzuye kigeragere kirarenga, ngo niyo bazobaha muco muteze. Mbega uteze iki? Iyo ni inyigisho siyo ngomba guteba ko cyane, ariko nshaka kwereka yuko mu cya gatanu gikenewe umutima utanga, apana umufuko utanga. Umutima ko gutanga si umufuko, gutanga ni umutima. Mwari mubizi? Gutanga ni umutima. None ko nabonye akora mu mufuko? Yego, yakoze mu mufuko, mugabo mbere yo gukora mu mufuko yakoze mu mutima. Haleluya! Abantu benshi, hari abantu bavuga ati ujya mu kenshi umuntu atanga canke umugumu umumenye ryari? Iyo afise ibyo atanga. Iyo ari umukene ntumenya ko ari umugumu canke adatanga, kuko nta kimwe afise atanga, sivyo? Ariko iyo afise ibyo atanga ushobora kuvuga uti ujya muntu n'umugumu canke aratanga, sivyo? Rero umutima utanga niwo niko navuga, si navuga umufuko. Umutima utanga ni ikintu ca gatanu. Ushobora kubaza ngo ivyo ni ivyo hanze ntibihuye n'impwemu, mugabo Imana yanyigishije ko bihuye n'impwemu. Tuvyige rero, sivyo? Tuje muri Luka. c'icindwi. Ndakora gutanga akarero kujya mu gabisha w'igabinjana le centenier, umurongo wa kabiri gushika kuwa, banza usome umurongo wa kabiri. Hariyo intwazangabo y'abasoda 100, umushumba wiwe akunda cyane yari arwaye, ari ku mfiro. Yari umushefu afise umukozi wagwaye. Umurongo wa gatatu. Yumvise inkuru ya Yesu. Yumvise inkuru ya Yesu. Subiramo: yumvise, yarumvise inkuru ya Yesu. Hanyuma? Imutuma ko abashingantahe b'Abayuda kumwinginga ngo aze gukiza umushumba wiwe. Nabo bashitse aho Yesu ari, baramwinginga cyane bati: "Birabereye ko umugirira utyo, kuko akunda ubwoko bwacu, n'isinagogi yacu niwe yayitwubakiye." Haleluya. Yesu ajana nabo. Okay, geza ngaho. Yesu ajana nabo. Mu buryo ngo nibisanzwe ko Yesu ajana nabo, sivyo? Mubona ko bisanzwe? Ntibisanzwe. Ndasubiye igituma bidasanzwe. Yesu yararenze ku mategeko. Amategeko, imbere y'uko Yesu ava akazuka, yagiriye ibitangaza abande? Abana ba Israeli gusa, abana ba Yakobo gusa. Uyu ni Umuroma, ni umunyamahanga, ntiyemerewe igitangaza. Haleluya! Nkuko muranahura, ntiyemerewe igitangaza. Ariko Yesu ku mugore yaragwaye, yafise umukobwa wagwaye, sivyo? Umunyekananikazi, sivyo? Yamubwiye gute? "Wakabwawe, ushaka ndaguhe imikate y'abana ba Israeli." Mu yandi majambo, ntihari bwagere ko agira ibitangaza abanyamahanga. Uyu mugabo yazi ko atari qualifié, atemerewe kuronka igitangaza. Ariko icyo yakoze, yaraciye no kubatama, abasaza b'Abanyisirayeli, ko ntiyari yemerewe no kuja kumusaba, sibyo? Ariko ndashaka murabe ama arguments batanze. Bamubwiye gute Yesu? Uyu mugabo, nubwo ari umunyamahanga, si umuntu asanzwe, n'umuntu atanga, n'umuntu yitaho umurimo wawe w'Imana, n'umuntu yitaho ubwoko bw'Imana. Irya sinagoge mubona n'umufuko wiwe. Nimubyumva, irya sinagoge mubona si abandi bayubatse, ni Umuroma. Irya ni preuve y'ukwizera. Imana ishimwe. Yesu avyumvise, acajana nabo. Munyereke umuntu. Haleluya! Tugende, tugende, nje kumukiza, kuko urabikwiriye kubera ikintu yakoze. Haleluya! Ikintu yakoze cyerekana yuko hari umutima w'Imana uri muri we. Nabwiye yuko umutima utanga urugura imiryango. Uyu mugabo yaronse igitangaza kubera gutanga. Imana ishimwe. Abantu bavuga ati: "Bare kungora, je nifitiye ingorane ziwanje." Uriko urizirika wenyene, uriko urizirika nyene, ko mu gutanga abantu batanga kugira ngo Imana igwize ivyo ko aratanga. Oya, gutanga ni ukwiyegereza Imana. Imana ishimwe. Ngo Yesu ajana nabo. Okay, naho tokomeza ngaho. Ajana nabo, igitangaza cyarakoretse. Gusa naho sinshaka guhagarara kuri nyene. Yizera, ambwira ati: "Ntiyuguraza, vuga ijambo rimwe gusa, umukozi wanje ashakira." Igitangaza cyaje gikoreka ubwo nyene, sivyo? Umwanya urageze, sinshaka kuvuga n'ibindi. Hariho n'iyindi muraza mwandike, ariko barandika. Ibyakoze n'umwanya, igice c'icumi, umurongo wa mbere ushaka kuwa kane. Acte 10, verset 1 à 4. Naho nyene n'uwundi Umuroma umugabisha, nawe nyene w'ingabo 100, centenier, yitwa Cornelio. Mwese muramuzi. Amen. Cornelio nawe nyene yasenga iminsi yose, muga atarakizwa, ariko yakunda Imana ya Israeli. Haleluya! Kuko yaratanga, nawe nyene agashigikira abakene. Umurongo wa kane bavuga gute? Nawe amukanurira amaso afise ubwoba. Yakanuye amaso marayika kora. Umwanya ugiye. Aha. Aramubaza ati: "Ni iki ga, Mwami?" Aramwisha ati: "Ugusenga kwawe n'ubuntu bwawe byaduze." Ugusenga kwawe ni iki? Ugusenga ni iki? Ugusenga ni iki? Abakizwa bashaka duga amasengesho gusa. Kubera duga amasengesho gusa, harabuze ikintu gikomeye, harabuze ingrédient. Amasengesho ntaduge yonyene, amasengesho adugane n'ubuntu. Mbega ari ibikorwa gukora? Bageze gushigikira Compassion, hari icyo ukora? Hari ikintu wowe uriko uravuga ati: "Ndashaka ibintu biherekeza amasengesho yanje"? Amasengesho yawe n'ubuntu bwawe byagize gute? Siyo yene yaduze, ntiyaduze, vya ari bibiri byaduze. Biba iki? Icibutso. Ndashaka kubahanura mugire icibutso mu ijuru, mugire icibutso mu ijuru. Hari Imana ikuraho ikavuga ati: "Ndafise ikintu, référence, ndafise ikintu nibuka kuri wewe, ndafise nabonye ko witayeho umurimo wanje, uritayeho abapfakazi, uritayeho imfuvyi, uritayeho abantu banje." Abantu benshi basenga nta vyibutso bafise. Cyo gituma amasengesho aregarega. Urasenga, ariko Imana ibona umuntu yikunda gusa, kuko irazi yuko yaguhezagiye. Hari abantu ushobora gufasha kuri niveau uriko, kumbere nugira nturiya canke uriya, ariko niveau yawe ndiho. Arazi neza, arazi ivyo yaguhaye. Wewe uba ku buzima burengeye niveau yiwawe kugira umere nka naka. Ntibimunezera. Iyo nindi nyigisho ikenewe ngaha, sivyo? Ni ukuba kuri niveau yawe. Ntuje muri quartier udashobora, ntugende kuri quartier ijana na licence yawe. Genda kuri niveau uriko muri uwu mwanya, ugire icibutso wubaka kuri iyo niveau yawe. Amen. Mu Byakozwe n'Intumwa 9:39, Actes 9, mwandike Actes 9:39. Menshi murazi amazi umuntu yitwa Tabita, Dorcas. Imana ishimwe. Dorcas yarapfuye, yapfuye, ariko kugira azuke habaye iki? Umwe wese yazana impuzu yashonye, umwenda yashonye. Haleluya! Ziriya mpuzu yashonye n'ivyibutso byatumye azuka, ava mu bapfuye aragaruka. Mana ishimwe. Hari amasengesho usenga, amarayika yo mu ijuru bagaca baja gutora ivyibutso vyawe, bakabitwara nk'abarya abantu, bakabitwara imbere y'Imana. Tiraba ivyibutso biratuma amasengesho ajamwo ubushobozi, ajamwo imbaraga, ibitashoboka bigashoboka. Ivyo rero benshi navyo bazi, kuko tubagumiza mu vy'impwemu gusa, tubagumiza mu vy'impwemu: izere, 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 acakira, acakira, humiriza, bibone, birote. Oya, icibutso. Inyigisho nayo kwita icibutso, kuko abana b'Imana nta cibutso bagira. Bavuga: "None Yesu ntiyapfuye, ntabishobora, yarabihejeje." Oya, hari icibutso ciwawe ku giti cyawe n'umuryango wawe. Hariho signature ikenewe, kuko abamarayika kenshi uko asenga, ibyo mutari muzi, bararaba dosiye yawe mbere yo kwintervena. Katurabe dosiye yiwe, ntibishoboka, abo ni moins rouge, débiteur. Gira ivyibutso. Amarayika barakeneye ibyo bavugirako, Amerika barakeneye amashimwe yawe, Amerika barakeneye ukugororoka kwawe, barakeneye sanctification kugira bashobore kwintervena. Amarayika bandiho bakeneye sanctification, sivyo? Amarayika bandiho barakeneye guca bugufi kwa masengesho. Cya kabiri. Cya gatatu, Amerika bandiho barakeneye iki? Amashimwe. Yes. Cya kane, hakenewe iki? Mwabikurikiye basha? Discipline cyangwa kwitwararika. Iyo amarayika bandiho barabikorerako. Cya gatanu, icibutso. Icibutso rero, mu byumve, si ikintu ugenda ugatereka kandi ugaca wivugiza uruha. Icibutso n'ubuzima. Gutanga si rimwe, n'ubuzima. Nicyo gituma uno munsi abakristo benshi bari muri déception. Kubera iki? Bazi ngo batanze icibutso, Mana none kiri hariya, nahejeje. Imana ikeneye kubwira ngo nahejeje, si wibwira ngo nahejeje. Imana ishaka kubona ubuzima bwo gutanga, utanga, utanga, bibamo bitaba, ukaba umutanga, akaba ari ubuzima bwawe bwa misi yose. Ndiho abaha umugisha. Haleluya.